Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda aracımızın ön disk ve ön balatalarını değiştireceğiz. Neden değiştiriyorum? Biraz titreme vardı. Frene bastığımda direksiyon biraz sallıyordu. Sanırım diske şöyle elimi dokunduğumda hafif böyle tırtıklar var. Araya taş falan kaçtığından dolayı sanırım diski biraz yemiyor. Onu değiştireceğim. Sağ tarafı değiştirdim ben. Yani bir tarafı değiştirip ondan sonra size önce bir konuyu anlatayım. Öncelikle balata kısmındaki yani pistonlu olan yeri söküyorsunuz. Orada zaten eski balataları görecek. Balatalarım bittiği için balataları değiştireceğim için mecburen diski de değiştirmem gerekiyor. Çünkü disk biraz yer yapmış. O yüzden yeni balata takarsam yeni balatayı yer yapacak bu sefer. O yüzden disk ve balatayı değiştireceğim. Sonlu olan kısmı söküyoruz yani önemli olan yeri söküyoruz önce. Çok kolay, 2 tane civatası var üst tarafta alt tarafta. Sonra arkadaki diski tutan bir yani çerçeve gibi bir şey var, onu söküyoruz. Onun da 2 tane civatası var. Onları alıyoruz. Sonra diskin zaten herhangi bir civatası vidası yok. Diske 1-2 tane çekiç vurduğunuzda disk kendini bırakacaktır. Çünkü zamanla paslanıyor, yapışıyor. Yani 1-2 çekiç darbesiyle o kendini bırakacak. Yani zor olan kısım disk yerinden sökmek. Biraz paslıysa zaten uğraş. Sonrasında yeni balata ve diskimizi ve balatalarımızı yerleştireceğiz. Ama pistonumuzu, balatayı önceki balatanın sıkan pistonu biraz bayağı bir geriye etmemiz gerekiyor. Çünkü balatayı da pistonu da sıfır takıyor. Balatayı da diski de sıfır takıyoruz. Çünkü o pistonu sonuna kadar itmemiz gerekiyor. İtebilirseniz itin, itemezseniz sökün, arkasında rekor var. Rekorundan sökün, içindeki yağı boşaltın, kenara alın. Orada güzel bir üstünden yani eşit bir şekilde yani sağlı sollu dengeli bir şekilde bastırarak pistonu aşağı ittiriyor. Sonrasında oraları güzelce bir temizleyeceğim. Ben tel fırçam var. Onunla güzel bir temizleyeceğim. Ondan sonrasında da işte yerine takacağız hepsini. Önce diskimizi takacağız. Sonra diskimizin çerçevesini takacağız. Sonra balatalarımızı yerine yerleştireceğiz. Sonra pistonumuzu oraya yerleştireceğiz. Vidalarını sıkıp ondan sonra arabaya geçeceğiz. Havasını almamız gerekiyor. Çünkü o pistonun içindekini boşalttık. Rekorları bağladınız diyelim. Biraz havasını almanız gerekiyor. Çünkü içini boşalttık. Ne yapıyorsunuz? Aracın içine bir kişi biniyor. Orada bir hava alma vidası var. Küçük farklı vida. Onu göstereceğim videoda. Onu biraz açıyorsunuz. İçeriden bir frene basıyor sonuna kadar. Sonra ayağını çekmeden siz vidayı kapatıyorsunuz. Sonra o ayağını çekiyor. Sonra vidayı oraya açıyorsunuz, hava alma yerini. Sonra o frene tekrar basıyor. Sonra frenin ayağını kaldırmadan siz o hava alma vidasını sıkıyorsunuz. Ayağını çekiyor. Neden ayağını çekmeden önce vidayı kapatıyoruz? Hani içeri hava vakumlamaz. Yağı versin, havayı vakumlamasın. O yüzden açıp kapatıp bu şekilde havasını alıyoruz. Havasını alırken fren hidrolik kutusunda bakmayı unutmayın. Onun içi boşalmasın. Azaldıkça üstüne ekleyin. Hem yağınız da yenilenmiş olur. Bayağı bir bu şekilde havasını alırsanız eski yağı da aradan, rekorlardan atın. Yeni yağı da değiştirmiş olursunuz. Ben bu şekilde yapıyorum. Şimdi videoya geçelim. Nerede ne sökeceğimizi anlatayım. Ben tekeri söktüm. Orada göstereceğim, civataları sökeceksiniz siz de. Kolay zaten, zor bir işlem değil. Biraz uğraştırıyor ama alet edevat olduktan sonra her şey kolay. Eski disk bu arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani şurada odaklamada mı? Şu çizikleri görüyorsunuz. Bayağı bitmiş. Balatamız da zaten bittik orada. Şimdi dediğim gibi bir tane şurada civata var. Bir tane şurada civata var. Önce bunları söküyorsunuz ki şunu alıyorsunuz. Şu bölüm alıyorsunuz. Şu dediğim hava alma vidası da en son onu göstereceğim. Sonrasında şurada bir tane var. Şunu tutuyor. Şu buna bağlı, bu buraya bağlı. Bunu söküyorsunuz. Şu altta da aynı şekilde bir tane var. Şurada bir yerde. Bunları söküyorsunuz. Sonra disk zaten herhangi bir vidası falan yok. Şuradan bağlı yani pastı görüyorsunuz. Bunu güzel bir çekişliyorsunuz. Sonra o kendini bırakıyor zaten. Çıkıyor. Sonra bunları temizleyelim. Ben bunları bir yavaş yavaş sökeyim. Sonra devam edeyim. Bu bölüm söküldü arkadaşlar. Dediğim gibi şurada 2 tane civatası vardı. Piston dediğim olay şu. Bunu sonuna kadar ittirmemiz gerekiyor. Sıradaki civata şurada. Bir tane de şurada. Bunları söküyoruz. 17'lik anahtarla söküyoruz onları. Onu da sökeyim, devam edelim. Her şey söküldü arkadaşlar. Sadece disk kaldı. Bunu çekiştireceğim şimdi. O şekilde sökeceğim. Burada. Biraz kirlenmiş görüyorsunuz. Bunu tel fırçasıyla güzelce fırçalıyorsunuz. Gördüğünüz fırçayla. Tel fırçayla. Bir de şurada yağ közümüz var. Bunu da güzelce sıkıp suyun içinde biraz bekletelim. Burayı da temiz olsun. Buraları da fırçalayın. Tertemiz montajını yapın. Şunu bir fırçalayayım. Diski sökeyim. Sonra devam edelim. Diski de aldım arkadaşlar. Şuraya bir yağ çözü sıktım. Tekrar daha sıkacağım. Şunu biraz fazla var. Yani daha çok vardı ama biraz gitti.
Şimdi tıkla sıkacağım. Paslar alacak bu. Şuradan rekoru biraz boşladım. Şurada rekoru tutan bir yer var. Onu söküyorsunuz. Biraz boşladım. Bu aşağı geliyor. Daha rahat ittirebilmek için onu. Yani ittirebilirsem bu şekilde ittireceğim. Yoksa gene yağsını boşaltacağım. Şuna bir daha sıkacağım. Çek. Yağ çöz. Temizleniyor. Eski diskimiz şu. Şöyle bakarsanız yani muhtemelen eski balatlar zaten şu çizgi yani balatını gösteriyor. Ben balatını şöyle yan yana tutayım. Daha rahat anlarsınız. Burada yeni diskimiz var. Şimdi o diski arasındaki farkı göstereyim. Şimdi bu yeni disk. Şu da eskisi. Şöyle bakın. Bunu ne yapmışlar muhtemelen? Zamanında disk değiştirmemek için diski tornada düzelttirmişler. Pahalı demişler, ne demişler. Diski tornada düzelttirmişler. Çok incelmiş zaten görüyorsunuz. Yani şunu yapmak doğru değil. Ben yani bilmiyordum diskin bu kadar ince olduğunu, yani kalın olduğunu. Ben normal hali bu şekilde diye düşünüyordum ama disk de zaten aldırılmış yani şeyden. 22 normalde. Şu yani normalde. Onu da görüyorsunuz. Ne kadar inceltmişler. Şimdi şu pistonu ittireceğiz işte. Şöyle ortada bir çubuk koyun buraya. Yani sert bir şey levye gibi. Onunla ittireceksiniz içine. Girerse girer. Girmezse şunu söküyorsunuz. Biraz yağ boşalacak. Onun için altına bir şeyler koyun. Karton falan emici. Yağ onun içine boşalsın. Bunu ittireyim. Sonra tekrar söktüğümüz gibi montajına geçeceğiz. Tam geri şekilde ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bahsettiğim gibi piston içine ittirdim. Bayağı uğraştırıyor bu. Yani şöyle koyuyorsunuz yere, şuradan çekişle koyuyorum ben. Tam şu şekilde koyup şuradan üstüne güçlü bir şekilde bastırıyorum. Çok yavaş yavaş iniyor zaten, çok böyle hızlı inmesine gerek yok. Şöyle bir contası var. Bunu da yağ çözle yıkayacağım. Suyun içinde biraz bekleteceğim. O da şuraları falan kirini alırım. Tertemiz sıfırlıyoruz. Buraları da tertemiz yerine takalım. Diğer malzemeleri zaten görüyorsunuz, kirli suyu. Şu yanında. Şimdi bırakacağım. Bunu çok sulamayın. Böyle. Böyle arkadaşlar. Ben temiz takmaya çalışalım. Birazdan devam edeceğim. İşte yeni diskimiz burada arkadaşlar. Burayı güzelce temizledim zaten. Yani siz kafanıza yattığı kadar temizlersiniz. Şu yeni diskimizi direkt takıyoruz. Yani sıkma falan yok. Şunu takıyoruz sonra. Şurada bakın diskin bitme noktasını göstermek için böyle bir şey yapmışlar, balata gibi. Yani diski şu inceliğe kadar kullanmanız sağlıklı. Yani o da sağlıklı değil ama yani orada artık diski değiştirmeniz gerektiği anlamına. Bizim diskimiz zaten zamanı gelmiş. Frenim biraz kötü tutuyordu. Sanırım o yüzden. Balatamızı takalım. Balata takmak çok kolay zaten. Şöyle çentikleri var. Aynı şunun da var. Bunları oraya şöyle denkliyorsunuz. Bitince tak giriyor. Her tarafta biraz görmediğiniz için uğraştırıyor. Yani bu şekilde takacağız. Ben videoyu kapatayım. Tekerle yapmıyorum. Montaj tamam arkadaşlar. Diski yerleştirdik. Balatalar burada, pistonumuz burada. Civataları tek tek kontrol edin. Dediğim gibi şu hava alma vidası, yani tahliye borusu. Bunu açıyorsunuz.
Aynı anda yani aç dediğinde yani pompala dediğinde tek odaklayayım. Şu açıyorsunuz, aynı anda frene basıyorsunuz. Basılırken kapatırken açıyorsunuz, hemen kapatıyoruz 30 saniyelik yani 1,5 saniye falan. Sonra frenden ayağını çekiyor. Basarken açıyorsunuz, hemen kapatıyorsunuz 1,5 saniyede. Sonra kapalıyken frenden ayağını çekiyor. Bu şekilde biraz boşaltın, üstüne ekleyin. Yağı da yenileyin bu şekilde. Havasını da almış olursunuz. Ben ki ay yıldıza aşığım biliyorsun. İşlemimizi tamamladık arkadaşlar. Artık diskimizde, balatalarımızda yepyeni. Ayrıca tertemiz temizledik. Yağımızı da değiştirdik. Arkaya giden rekorlardaki yağlar eski. Onları da bir ara yenileyeceğim arka balataları değiştirirken. Arka balataları da alacaktım ama şase numarasız çıkmıyor. Eskisini görüp öyle verebiliriz dediler. O yüzden arka balataları alamadım. Onları da bir ara değiştiririz zaten. Ufak tefek öğrendik zaten nasıl yapacağımızı. Arka balataları biraz zor sanırım ama onu da o zaman işleyeceğiz artık. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Özellikle işte dediğim yani videonun başında anlattığım konulara dikkat ederseniz bir sıkıntı olmaz. Havasını almayı unutmayın. Tertemiz toplayın. Özellikle disklerinizi tornada aldırıp düzelttirmeyin arkadaşlar. O olmaz. Diskiniz incelir. İnceldikçe sıkıntı yapar. Size sıkıntı yapmazsa satacağınız arkadaşa yapar. Benim diskimi öyle yapmışlar. Gördüğünüz ne kadar disk incelmiş. Yani fren arabayı yani hayatımıza bağlayan yer arabada frenimizi. Frenimiz güçlü olması gerekiyor. Böyle bir şey yapmak doğru değil yani sattığın kişiye. O yüzden arkadaşlar mümkünse arabaya 2 hafta binmeyin ya da 2 hafta sigara içmeyin ya da ne bileyim 2 hafta gezmeyin, tozmayın. Disklerinizi yenileyin. Bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi yorum olarak atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ay yıldız Konya.